Ok, merci à Chiesa et merci à vous tous d'être restés là. Alors oui, on vient du slam. Alors le slam, ce sont des textes qu'on écrit soi-même, donc toutes les personnes qui vont dire leurs textes les ont écrits. Le slam aussi, normalement, c'est sans musique, mais comme c'est toujours plus chouette avec la musique, on a mis pas mal d'instrus dessus. Aziz, on fera quand même quelques-uns A cappella. Comme de tradition. Et si tout le monde est prêt, je sais pas, Mimi, t'es prêt aussi, si tout le monde est prêt, je crois qu'on va pouvoir commencer. Alors, on peut peut-être déjà balancer l'instru, hein, vas-y. À la récréation se côtoient chaque jour les hyènes, les loups et les moutons dans une petite cour. La journée commence bien souvent vers 10h. Il est bien d'être en avance sur la fin de la deuxième heure de cours. Le temps d'inscrire mon retard et je roule tranquillement mon pétard pour attendre la récré peinard. Parfois, c'est plus chouette encore. Le prof est absent, on nous donne tous présents. Dès l'aurore. Ceux qui ne réussissent pas à se lever de leur lit pour nous enseigner quelques rudiments de leur pensée nous obligent à aller squatter la cafétéria pour qu'on puisse fumer nos joints en toute liberté. Le joint appelle le joint dans une chaîne sans fin où la réalité se perd. Lorsque les réalités s'enterrent pour laisser place à l'infini, alors vogue corps et esprit en harmonieuse léthargie. Bien pété je suis. Les éducateurs sont là, ils ne me repoussent pas à pas en dehors du bâtiment. J'ai des roches dans les poches, de l'alcool dans le sang, pas de pique cartable, bande de flics, admirable. Non, je n'aurais pas dû sortir, ce fut encore pire. La préfète m'a surpris le joint aux lèvres. J'espère que la sanction ne sera pas trop sévère, car je l'avais vu rôder, j'aurais dû me méfier. Et les autres qui se marrent que cette école est bizarre. Des locaux sont saccagés, des profs se font tabasser. Parfois viennent les journaux, d'autres fois, c'est la télé. Profit et paresse sont parmi nos faiblesses. Ok, pas vous? Je suis resté aéré dans les locaux, dans les couloirs. Je ne veux pas rentrer ce soir. Mon père va me tuer s'il apprend cette histoire. Je passe ma rage en cognant une porte. Et oh, madame, quelle surprise de vous revoir. Vos réprimandes resteront lettres mortes. Le sang me monte à la tête. Veux-tu un interprète pour te dire d'arrêter? Ça y est, je vois rouge. Tout bouillonne en moi, tout bouge. Je sens qu'à défaut d'enseigner, certains vont se mettre à saigner. Tam, tam, tam. Tam, tam, tam. Tam, tam, tam. Il me faudra la venue des agents pour me calmer, pour revenir des limbes, des nues où je m'étais laissé emporter. Je dois voir le médiateur, j'ai des soucis avec le directeur. Je dois voir la médiatrice, j'ai des tracas avec la sous-directrice. Ainsi, quels que soient mes malheurs, il est toujours un brave cœur pour comprendre tout mon désarroi. Si c'est pas lui, ce sera toi. Mais mon pote, je te le jure, je n'ai rien fait. Sois-en sûr. Merci Sajos, et j'invite directement Aziz à venir prendre place. Je dois me calmer parce que je suis trop excité. Bon, respirons. Oui, j'aimerais être un sage, mais pas comme une image. Surtout pas comme un roi mage, mais un roi en rage. Un roi en marche. En marche contre tout le fatras de ce monde incohérent, où le futile et l'artifice sont prépondérants. En rage et en marche contre cet indubitable chaos, cet indubitable précipice. Oui, j'aimerais être un sage,
anticonformiste, anti-carriériste. Dérangeant, provoquant, à l'antipode des codes dictés par les quelques bien pensants, les dictates qui nous obligent à suivre leur roi et font taire les muselés, les révolutionnaires, les putschistes, les héros de notre temps. Ces gens qui nous font miroiter que tout va bien, que tout est sous contrôle. Au contraire, ils nous abusent, ils nous trompent, nous obligent à penser comme ils le veulent, et ils nous plongent dans le néant. Oui, j'aime être un sage qui vend son manteau et achète le glaive, qui préfère qu'on l'enferme, qu'on l'emprisonne, que de rentrer dans le rang, qui préfère qu'on dise de lui que c'est un parasite, un antisocial, un fou, un paranoïaque, voire même un mécréant, que d'être un de ces modèles coulés dans le moule conforme au prototype de ces gens bienveillants. Oui, j'aimerais être un sage qui, par où il passe, laisse une indélébile trace. La groupie du pianiste. Il m'avait dit des rimes en A, c'est plus beau que tu verras. J'avais cru sur parole, puis il me parle de rimes en D. Mon gars, tu dois te décider, c'est pas du rock'n'roll. Moi qui attends la critique, lui le producteur sarcastique. Il me dit ce sont de bonnes rimes plates, mais pense aussi à l'audimat. Je fous tous mes textes au panier, je commence un nouveau cahier. Je vais prendre ma revanche. Puis depuis 3, puis plus de 10 textes, je me sens pas vraiment dans le contexte. J'y passe des nuits blanches. Moi la mine cadavérique, lui le manager lunatique. Il me dit un travail de pro, mais un peu trop barjot. Je sais plus à quel sein me vouer, je m'engouffre dans la variété. C'est pas non, c'est pas phénoménal. Je ponds des mots, des phrases, un rap. Et pour relâcher la soupape, un petit instrumental. En avant la musique, un gros flop pour l'équipe technique. Tout est beaucoup trop dispersé, il faut retravailler. J'affûte un peu plus mes paroles, j'y mets des images, des symboles pour m'aider. Un instru blues, j'y travaille le jour et la nuit. Je ne dors même plus dans mon lit. Ma femme, oui, ma femme est jalouse pour mon concept chromatique. Le compositeur est sceptique, il trouve que c'est un peu léger. En plus j'ai déjà été payé. On m'accorde une dernière chance, on m'impose une chanson tendance. Je commence à m'énerver, j'ai plus envie de faire la pute. Et pendant que l'équipe discute, j'en profite pour me
est. Je m'en vais boire une crique et j'écoute les envolées lyriques dans mon téléphone. Je préfère le saxophone. J'arrête d'écrire des chansons. Je laisse tomber cette putain de chanson. Jamais, non jamais j'aurais dû venir dire que je voulais changer ma vie avec des mots des rimes en i. Maintenant c'est encore pire. Je me sens plutôt pathétique avec mes paroles en plastique. Mon orgueil en a pris un coup, ça remue, ça secoue. Il m'avait dit des rimes en A, c'est bien plus sexy, tu verras, voilà. Ouais, voilà où j'en suis. J'ai plus de taf, j'ai plus de thunes. Je me surprends à hurler à la lune. Et ma femme est partie. Le destin est ironique. Moi qui vivais de mes lyriques, il me reste ma guitare pour chanter sur le trottoir. Il m'avait dit des rimes en A. Et voilà, ouais voilà où j'en suis. J'ai plus de taf, du coup j'ai plus de thunes. Et en plus, ma femme est partie. Le destin est ironique. Moi qui vivais de mes lyriques, il me reste ma guitare pour chanter devant vous ce soir. Merci. Ah, merci à la groupie du bassiste. On la retrouvera tout de suite. La Maison Jeanne, direct. Petit être qui vient de naître, tout frais sorti du ventre de ta mère. Tes parents te couvent et te sourient, pendant que toi, tranquillement, tu roupilles. Tes proches sont heureux de te voir après d'aussi longs mois passés à t'attendre. Leurs yeux refusent de croire, leurs cœurs vont se fendre, et leurs visages épanouis seront tes premiers regards sur la vie. Nous sommes tous des génies au pouvoir merveilleux. Cet enfant est un peu à tous de nôtre. De votre amour, il se fait l'apôtre. Il est le ciment qui unit un peu plus votre famille. Il est en soi une nouvelle raison d'être, de se surpasser, afin de mieux se connaître, afin de pouvoir mieux comprendre les réalités pour les lui apprendre. Nous sommes tous des génies au pouvoir merveilleux. Des génies, nous sommes tous des génies. Qu'il soit turbulent ou qu'il soit sage, toutes ces années d'apprentissage sont mises à profit par l'enfant pour construire son image, reflet de notre éducation et de nos contradictions. Quel qu'en soit leur résultat, il est le fruit de sa personnalité et de l'entourage qu'il a fréquenté. Nous sommes tous des génies au pouvoir merveilleux. On ne change personne. On ne change personne, on ne transforme personne d'autre que soi. On peut à une autre personne juste lui conseiller une voie. On ne peut voir les couleurs du monde qui nous entoure que si le noir de notre cœur s'en trouve à l'amour. L'enfant grandit puis devient vieux. Personnellement, j'aimerais offrir des rides joyeuses, car mes yeux ont trop souvent croisé des vieux au visage figé dans un passé endolori de toutes sortes de saloperies subies. Nous sommes tous des génies au pouvoir merveilleux. Mais en aucun cas je ne veux vieillir dans l'indifférence. En aucun cas je ne veux vieillir sans aucun amour. Même lorsque les racines de mes cheveux seront blanches, même lorsque je n'aurai plus aucun cheveu roux, je rêve de sentir contre moi des hanches. Je rêve de sentir un souffle dans mon cou. Nous sommes tous des génies, pouvoir merveilleux. Je ne peux vivre
sans aucun amour. Je ne peux vivre sans être par quelqu'un épris. Je ne peux vivre dans la pitié ou le mépris. Nous sommes tous des génies au pouvoir merveilleux. Mais pourtant, nous sommes tous, au même temps, au même moment, également, des animaux sanguinaires et hideux. Autant nous montrer doux, gentils et amoureux que d'être hideux et sanguinaires, autant éviter d'être aussi vulgaires quand nous pouvons être, quand nous sommes tous des génies au pouvoir merveilleux. Bon, c'est a cappella, c'est-à-dire le slam comme il se doit, sans musique, qu'ayant la voix. Un jour, la terre m'a dit que l'homme est arrogant, stupide, négligent et destructeur. Il arrache le minerai qu'il nomme richesse et les vend des montants qui valent plus que leur pesant d'or. De mes profondeurs, il puise mon sang et sans moi le rejette, me salit, me bombarde. Et il fabrique ce qu'il prétend, de l'énergie. Hors de mes entrailles, je le vêtis, je le nourris. Je lui procure, il peut s'abriter et qu'il m'est assujetti. Que lui, tout le reste ne sont que des simples éléments. Il suffit que je tremble. Et tout ce qu'il a fait de ses mains, je le détruis. Ou je fais des vagues avec mes mers et les océans. Et je le noie, lui, tout ce qu'il a. Où je souffle de mes quatre vents. Et j'arrache toutes ses plantations et ses habitats. Moi, je suis nature. Et tant le rester. Mais l'homme veut me travestir et façonner à sa guise. Souvent il se prend pour Dieu, se croit invincible, parfois éternel. Il oublie qu'à la fin il me revient. Pour moi, c'est facile que de le faire disparaître. Il suffit que je me refasse une beauté, que je revienne nature, que je revienne terre. Et l'homme et tout ce qu'il a, je le rends en néant. Je le réduis en poussière. Je dirais, avant sur moi, vivait un parasite qui se nommait Homo sapiens. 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 Merci, merci, merci à vous tous, quoi. Je suis un arbre sans racines. Je suis un arbre sans racines. Je suis un arbre qui se déracine, sort de terre, se libère d'un espace délétère, se promène où le bon vent le mène. Apporte ombre à qui veut, et si quelqu'un le veut, c'est d'une branche, je me débranche, je me démembre pour vous offrir le meilleur de moi-même. Je suis un arbre sans racines. Je me sublime et me surprends de m'en aller à tout vent, de me moquer du temps qui fait, du temps qui passe. Je me surprends de ce que je fais, me lasse. Je me surprends de ce qu'on fait, car quoi qu'on fasse, la réalité nous prend et nous dépasse dans les faits que l'on pose. Je suis un arbre sans racines. Et avant que je ne me repose en une terre bienvenue, avant qu'on ne m'enterre dans des bien entendus, dans des commentaires ou des sous-entendus, je recherche une terre pour m'en forger de nouvelles. Je recherche un ciel rempli de soleil. Je recherche une terre où l'air et la terre ont un parfum de miel et où les humains sont amis. Je suis un arbre sans racines.
Ma mère se meurt d'un ventricule qui a le tort de mal fonctionner. Ma mère est morte de refuser de s'alimenter. Je pousse mes feuilles ultimes vers le ciel, vers le soleil et les étoiles, que je n'atteindrai jamais. Je suis un arbre sans racines, mais non sans feuilles. Et avant que je ne m'endeuille de mes racines qui seront coupées, je porte les feuilles que j'ai engendrées. Je suis un arbre sans racines, mais non sans feuilles. Et avant qu'on ne me coupe et avant qu'on ne me découpe, pour vous offrir des milliers de feuilles blanches, il y en a une qui me revient des temps anciens. Je suis un arbre sans racines. Page blanche attendant d'être noircie par l'encre de mes envies, de mes espérances, de mes douleurs, de tout ce qui émeut mon cœur. Je trace sur ta surface de manière indélébile toutes mes pensées des plus profondes aux plus débiles. Sur l'écran noir de ma solitude se fissent des rêves pleins de couleurs. Pour ne pas tomber en décrépitude, le rire devient une façade, le sourire un écran fade. Et il arrive parfois que j'en pleure. Je suis un arbre sans racines. Non sans cœur. Je suis un arbre qui se déracine pour éviter qu'il ne meure. Merci à vous, merci. Et c'est à Aziz maintenant. Aziz. Allez bien. J'ai pas aimé ça. Ça, j'ai pas aimé. Non, j'ai pas aimé, franchement. Non, ok. Pas avec nous. On va le faire avec d'autres. Je vais vous parler de ma relation avec Bruxelles. C'est toujours a cappella. Donc, c'est de la voix. Vous êtes installés. Ça y est. Un peu de silence, les enfants, pour qu'on puisse commencer. Je n'étais pas plus haut que 3 pommes lorsque je suis arrivé à Bruxelles, sous le pont de la gare du Midi. Le temps était gris. Bruxelles, terre d'accueil. Bruxelles, terre d'asile. Bruxelles, ma ville. Le premier jour de l'école, je n'avais pas compris le professeur. Il parlait français, un langage étranger, qui fut vite le mien. J'ai compris que je n'étais plus dans mon pays, mais ici à Bruxelles où je suis un étranger, dans un nouveau monde, avec son temps et sa culture différente des miens. Bruxelles, terre d'accueil. Bruxelles, terre d'asile. Bruxelles, ma ville. À vous. Bruxelles, terre d'accueil. Bruxelles, terre d'asile. Bruxelles, ma ville. Plus de 40 ans ont passé, je suis toujours à Bruxelles où j'ai fait ma vie. J'ai acquis plusieurs cultures. Les unes sont aussi riches que les autres. Et j'en suis satisfait. Le temps, lui, est souvent, même très souvent gris. Bruxelles, terre d'accueil. Bruxelles, terre d'asile. Bruxelles, ma ville. À vous. Bruxelles, terre d'accueil. Bruxelles, terre d'asile. Bruxelles, ma ville. Et depuis longtemps déjà que rien ne me plaît étranger, car je suis un Maroco-bruxellois, un quête de Bruxelles, un zineke maghrébin. Allez, ensemble. Bruxelles, terre d'accueil. Bruxelles, terre d'asile. Bruxelles, ma ville. Bruxelles, terre d'accueil. Bruxelles, terre d'asile. Bruxelles, ma ville. Applaudissez-vous. Ouais. Ça vous pue maintenant. Et on reste toujours à Bruxelles avec la groupie du bassiste. Insomnie, jalousie, fatigué, pas dormi. Dans ma tête du flou, je le prends à Madou. Je suis à la bourre, je cours, direction Ribocourt. À Ossegem, je t'aime, mais tu es sacré naine. Schumann, Hermann de Brou ou Babrugman, la roue, j'ai plus de
Toulouse à Boxtal, je descends à Omar, Singuido Saint-Guidon, arrêt à Pétillon, Elisabeth Cuntuette, de Rodebec à Malbec, toujours en manque de toi, chagrin à Delacroix, amnésie, jalousie, je me souviens plus de rien. Station Parc, je craque, pour de Namur, le mur, et puis toi dans ma tête, jusqu'à Elisabeth, et puis toi dans mon âme, descendu à Schumann. Botanique, je panique, gare de l'Ouest à l'Est, en carreau et en noir, je voudrais te revoir. Gare centrale, je cale, je sais plus où je suis, à gare du Midi, à Montgomery. Montgomery rit beaucoup, hôtel des monnaies de Nez, porte de la gare centrale, Belgica, Delta, Alma, Sainte-Catherine et puis Seria. Marre de ton emprise, terminus à Louise. Merci. Jean-Vianney, c'est à toi. Je mets ici parce que le micro il est comme moi, il est petit. Dites non aux amalgames. Amalgame, quand tu nous tiens, l'eau claire, tu la troubles. Et le trouble mène au néant. Dans le néant, on est dans la confusion. On ne voit plus clair. On stigmatise l'autre. On le montre du doigt. Il devient notre mouton noir, notre bouc émissaire. On dit de lui qu'il est sur la mauvaise voie. On devient rétif, on devient répressif. Et on va vers des dérives. On le punit, on le rejette. Et de lui on se méfie. C'est lui le problème. Et sur lui on porte la faute. On crée la zizanie. On crée les confusions. On crée les conflits. On lui fait la guerre. On veut le réduire en néant. On veut sa perte. Mais si on dit non aux amalgames, l'autre devient un allié sûr. Et la différence nous enrichit, nous fortifie. On partage nos valeurs, nos richesses, nos savoirs. Et la confiance est de mise. On se lie, on se rallie. Et l'acceptation est en exergue. On devient des amis. On vit ensemble et on fait ensemble. On est unis dans nos diversités et réciproquement on s'enrichit. L'entraide devient naturelle et les a priori prennent fin. On les oublie. Accepter l'autre, ses différences, c'est dire non aux amalgames. Il y a eu un précédent dans l'histoire, rappelez-vous de l'Andalousie, où tout le monde vivait en harmonie. Dire non aux amalgames, c'est dire oui à l'humain et à l'humanité. C'est dire oui aussi à la paix, à la cohésion, à la fraternité. Nous sommes frères dans l'humanité. Dire non aux amalgames, c'est dépasser nos préjugés, c'est refuser d'être formaté. De toute façon, le monde est devenu un village. Donc, nous sommes condamnés à vivre ensemble. Alors, acceptons nos différences et vivons en harmonie. Ce n'est pas en faisant les guerres qu'on impose la paix, c'est en les refusant qu'on l'instaure. Au lieu de dire que la force soit sur toi, il est préférable de dire que la paix soit sur toi. C'est avec un cœur en paix qu'on accepte l'autre plus facilement. C'est avec un esprit apaisé qu'on peut dire
non aux confusions, non aux amalgames. C'est peut-être has-been ce que je dis, mais je préfère être has-been que accepter les guerres, les génocides, les épurations, les crimes contre l'humanité. Et je préfère dire non aux amalgames et oui à nos différences et oui aux diversités. C'est vrai que ce n'est pas de tout repos que de vouloir la paix, que de vouloir le respect. Merci Aziz. Merci à vous. Et c'est le retour de la groupie. Avant même la maternelle, tu es déjà un petit chef au milieu des autres mecs d'eux. Tu as établi ton fief. Tu prends tout sur loin de marquer ton territoire. Les autres se tiennent à distance, ils ne veulent pas d'histoire. Sur tes frères et sœurs, tu as imposé ta loi. Poing fermé dans les poches, petit sourire sournois. Petit chef depuis longtemps, tu en as fait un système. Charité bien ordonnée commence par soi-même. Pendant des mois tu caches ton jeu, parfois tu serres les dents. Petit chef, tu ne supportes pas de concurrents. Quand tu te trouves en public, tu donnes le change, tu t'arranges pour qu'on croie que tu es un ange. Mais aussitôt fermé la porte est parti tout le monde. Tu peux sans délai adopter une attitude immonde. Tu continues à installer tes terres de petits barons parce que tu le sais, c'est l'occasion qui fait le larron. Plus tu grandis, plus tu te sens fort, plus tu manipules. Ta religion c'est repérer le prochain que tu encules. Tu te mets à raconter en douce, tu intimides, tu es un fou que charmera un individu hybride. Tu t'entoures de courtisans, de flatteurs qui se complaisent dans tes manières de dictateur. Petit chef, ta course, tu la jetteras comme une merde au besoin parce que tu lui sais. La fin justifie les moyens, petit chef. Petit chef. Petit chef. Petit chef. Le temps passé, entre-temps, tu as craqué les codes. Tu profites de ton ascendant, c'est devenu une méthode. Tu écrases tout sur ton passage, au besoin tu achètes tes dents, griffes le parquet, tu fais tomber des têtes. Tu ne laisses pas parler les autres, tu as toujours raison, petit chef, les groupes qui se mettent à ton diapason. Quand tu se mets sur ta route, ce n'est jamais toi qui cèdes, car tu n'oublies pas qu'aux grands mots, les grands remèdes. Tous les moyens sont bons pour affirmer ton ascension, tu fais pression, tu harcèles, tu imposes la soumission. Tu te trouves généralement un bouc émissaire, tu as ton faire valoir quand ça s'avère nécessaire. Ton statut de petit chef te donne un niaque, pour toi il n'y a pas de meilleur aphrodisiaque. Toujours quelqu'un à mettre sur une voie de rage. Petit chef qui veut noyer son chien l'accuse de la rage. Petit chef. Petit chef. Petit chef. Petit chef. Petit chef. Mais un jour un autre petit chef se trouve sur ton chemin, ça te déstabilise, tu ne veux pas passer la main. Vous voulez tous les deux garder votre emprise sur les autres, conserver votre maîtrise. Alors vous vous jaugez, chacun rêve de ses distances, protège les privilèges en faisant ses ressemblances. Et même si tu le fais en prenant un air dédaigneux, petit chef, tu le sais, les loups ne se mangent pas entre eux. Tu ne laisses jamais oublier que c'est toi le patron. D'un côté il y a le loup, de l'autre les moutons. Encore plus insidieux, encore plus manipulateur, petit chef, tu imposes ton règne en instaurant la peur. Tu te sens très fort, tu redoubles d'audace. Au besoin tu menaces, tu nous dis j'ai oublié, c'est pas grave, qui aime bien châtie bien, petit chef. Petit chef. Petit chef. Hey, petit chef. À force de jouer avec le feu, toucher les extrêmes, petit chef, on récolte ce que l'on sème. À force de vouloir enfler, jouer les vampires, petit chef, tu as perdu ton empire. Tu t'y es si bien pris que tout ton univers a explosé. Petit chef se retrouve sur le pavé. Adieu tes peurs, ta piscine et ta meuf. La grenouille voulait se faire aussi grosse que le bœuf. Ciao place à faire, jacuzzi, BM et teuf. La grenouille voulait se faire aussi grosse que le bœuf. Yeah. Merci. Merci à la groupie, merci vous. Merci. Nous sommes blancs.
Nous sommes la somme de toutes les couleurs de la terre. Nous sommes blancs. Mais pourtant, à l'origine des temps, nous étions tous noirs. Nous sommes blancs, mais nous aurions pu naître noirs africains, jaunes asiates ou rouges américains, car nous sommes tous des métis et des mulâtres, des carterons, des griffes et des griffonnes, des cadres et des marabouts, des mamelouks et des sans-mêlés, noirs et jaunes comme Tiger Woods, jaunes et blancs comme Vergès, blancs et noirs comme Marley, noirs et rouges comme Hendrix. Mais nous sommes blancs. Nous traçons des frontières pour nous approprier une terre qui ne nous a même pas vu naître. Nous sommes blancs comme la morale irresponsable de nous de crapons. Et pourtant, nous sommes blancs. Et pourtant, nous portons le poids de l'inhumanité, de l'esclavagisme, le poids de multiples génocides, le poids de l'extinction de nations et de la destruction de leur culture ancestrale. Nous sommes blancs, mais pourtant, nous sommes tous immigrés et métissés. Peu importe le nombre d'années depuis que notre famille s'est installée dans une contrée, elle est venue d'ailleurs, de l'autre côté d'une rivière, de l'autre côté d'un mur, de l'autre côté d'une frontière, d'une montagne ou d'un océan. Nos parents, nos grands-parents s'en sont allés pour se construire un futur, pour se forger des jours meilleurs. Nous sommes blancs. Pourtant, que tu sois épingle ou ivoire, n'oublie pas qu'à l'origine des temps, nous étions tous noirs. Merci. Et bien maintenant c'est parti, amis, je vous prie de regard. J'ai imaginé, j'y ai mis tout mon cœur, un monde où seraient effacées les rancœurs, un monde de tolérance où Ilias et Ignace laisseront leur douce trace. Un monde où Hillel et Ella, Nathan et Tania, Azad et Isa vivront comme au premier jour dans l'amour, le respect et la joie pour Moïse et Samia, Nabil et Guba. Un monde où Edmond et Raymond pourront se promener la main dans la main sans craindre le lendemain. Où Rachid et Richard et Noël et Léon pourront vivre leur passion sans la haine, les insultes et les agressions. L'avenir est au métissage, c'est le message, c'est la voie du futur, c'est l'évolution, la nature, l'appel à la mixité des cultures. Je voudrais pouvoir voir un jour l'amour, l'amitié, la complicité naître et s'épanouir entre Mirza et Samy, Kamel et Kamelia, Femme et Frida. Voir un monde où Céline et Céline feront l'unanimité sur la vérité de leur humanité. Et aussi où Ethan et Nathalie, et aussi Sofiane et Anne-Sophie feraient trembler les statistiques avec Erika et Tariq. Leur est au brassage, à l'apprentissage de la réalité du meilleur des genres, au mixage des musiques de nos âmes et de nos tripes, et qui te mène à nous blesser les mains, à casser des murs, des murailles, pourquoi pas à gravir des montagnes pour démontrer qu'aujourd'hui c'est déjà demain. Tant de possibilités, de beauté, de puissance à cultiver dans un jardin de tolérance pour permettre à Salim et à Salim, à saluer, à Zélie, à Edel et à Abel, délivrer enfin d'un capture suffocant, d'offrir un cadre respirable à leurs enfants, une planète magnifique pour faire couler tout flic. Pour Adi et Ida, des frontières pacifiques, il y a de la place pour tout le monde, tant ce monde, pour Denis et Dina, pour Mani et Mina, et même pour Antoine et Redouane, pour
chacun de nous, si on trouve que ça vaut le coup, le courage et l'espoir, la solidarité solide de qualité qui permettront de réparer, restaurer, rénover la terre en respectant sa diversité et donner divers choix à Evan et Neva, à Eva et la ville avec qui ils ont choisi, à Irène et Henri, à Elias et Sally, libérés des luttes fratricides décidées par des brutes cupides avides de sang, sans contrainte et sans crainte, sans pleurs et sans heurts, seulement des fleurs, des femmes et des hommes dignes de ce nom, nombre généreux, vivant en paix et en harmonie. Et sans cérémonie, j'ai imaginé, je me suis obstiné, j'y ai tant rêvé, j'y ai mis tant de mon cœur, que rien ne pourra me faire baisser les bras. Pour Rachid et Richard, pour Hillel et Léla, pour Nathan et Tania, pour Céline et Céline, pour Karine et Karine, pour Azad et Isa, pour Noël et Léon, pour Adèle et Abdel, pour Moïse et Samia, pour Antoine et Ada, pour Adi, pour Tariq et Erika, pour Fatou et Toufik, pour Farid et Frida, pour Rachid et Hillel et Nathan, et pour chacun de vous, si vous trouvez que ça vaut le coup, et pour chacun de nous, puisqu'on trouve que ça vaut le coup, merci. Et un merci aussi pour les instrus de Paul et de Naël. Et Naël, c'est lui là-bas, notre régisseur. Salut Naël. Voilà, c'est le dernier slam. Le dernier slam. De là, pour une prochaine. J'étais vieux il y a longtemps. Autant de mémos, autant de néant, autant de prises, de grandes doses de médicaments qui m'ont goûté les chimies, comme quelqu'un de 100 ans. J'étais vieux il y a quelques moments, et je marchais à pas lents, vu c'est un même médicament à effet secondaire déformant. Ensuite, je me suis battu, je me suis rebellé pour rejeter tous ces produits déstructurants, allant faire jusqu'à la grève de la faim, pour que l'on puisse m'écouter enfin. Et c'était surtout pour ne plus paraître vieux, à mes 20 ans, où les gens de mon âge découvraient la vie, découvraient le printemps. Moi, j'étais dans les placards, dans l'antichambre, dans la folie. Après devenir la réalité, j'étais comme un enfant tout démuni, comme un poussin frêle sur du lit. Il a fallu que je grandisse et que je mûrisse. Et à mes 40 ans, je découvrais les alliés de la vie comme quelqu'un de moins de 20 printemps. Maintenant, je goûte et je crois qu'à la vie. Et je m'en nourris. Merci au monde de ma jouvence et de continuer de vivre tout le temps 20 ans et de scander non, certes non, et je ne suis pas vieux, je fais mon âge. Là je suis le qui a conquis la vie et l'a mis à son profit. Avant, j'étais vieux. Maintenant, je grandis. J'ai ma vie. Et j'espère vivre vieux. Et j'espère vivre même très très vieux.